Tuni nitak tawpna ni hi ta hi. A hang pen zing ciang, zing nitak hi-in ah social game om ding ahih manin ah kikhopna nai 7 ah om nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni tak pen nitak tawpna hi ta hi-in ah, tuni hun khat lai-in ah i kikup nop thu le la pen ah bang hi mawk a le khangnote, hih pen tuni i kikup ding pen. Tangthu gelhte i hi hi. Tuni ah ei khangnote i theih dingah ei pen tangthu a gelhgelhte i hi ve. Amen. A hiang hih sangin ah a kanzaw in hong gen nuam ing. A beisa hun ah tangthu gelh mi tampi om hi. A hoih a gelh zong om, a hoih lo a gelh zong om. A hiang tuni i gelh ding pen Topa dingin ah a hoih tangthu a gelhte i hih dingin ah thupi sa hi hang. Amen. Dena i cih mah bangin ah Satan in zong, Pasian zong hong zat nop mahmah ei khangnote i hih mah bangin ah Satan in zong zat nop cih takah hong zang nuam ahi ve. Tua a sia le pha kikal ah ei pen tangthu gelh i hih manin ah, tu zawh kum 10, kum 20 ciang a, kum 30 ciang a pen tangthu gelhte i hih ding pen mi in hong gengen, hong gen vangvang ding pen ut i hi ve. A hoih lo lam hi lo ei maw? A hoih lam a. Mi in hong gengen a, tua pa pen a tua ci lel hi cih dan hi lo na. Ai na, tu hun lai le a beisa hi leh Hitler khawng zong pen kigen cih tak kigen. A hoih lam kigen na hi lo ve, a hoih lo lam a kigen ahi ve. Tua manin ah tangthu gelhte i hihnate theih ding pen thupi sa hi hang. Tua manin ah i Lai Siangtho sim nuam hi hang. I Lai Siangtho pen Rom a lian 12. Lawm kikim. Rom a lian 12 a neu 21. A Mang lai-in ah hih takah om in cin ah, a Zo lai-in sim ding hi hang. Tua ahih manin gitlohna kizosak kei unla, a pha gamtatna tawh gitlohna na zo un. Amen. Gitlohna om mana gitloh suak ding hi lo zaw in ah, gitlohna environment khat pen ei i khuavak tawh tua dan a a tang dan a tangsak ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Zong siamsa ing. Kha Siangtho na sep ciang tua hi ziau lo. Hi ziau le amah theologian vive hi lel i ciam maw? Kha Siangtho na sap ding ahi lel na. Tua cianga gitlohna sungah om cianga kei pen mi gilo mi kokote tawh om hi lel ing cihna na a koko dana excuse kila lo ding na. Dena khua mial laitak mah a khuavak hong tang dana pen gitlohna sungah i pai cianga pen khuavak ziahziah ding ve. Aina Bowling Green te. Man khawng kizaih ziahziah ding ve. Tua ahih manin ute naute, history maker i hihna pen kitelkhial het lo ding hi hang. Lai Siangtho sungah a tamzaw hih takah a paite pen refugee tawh a pai hi hang. Refugee tawh i pai pen kei ki-angtang kei ve. A bang angtang ding nei a, Sia Mung San a bang dan nei hiam? Lai Siangtho sungah Pasian mizat tampi pen refugee vive na hi maw? Kei det ciang Adam le Eve pen Eden huan sungah om kha lo. Eden huan pan tai kha refugee. Abraham pen Pasian in samna a suakna khua, a pu a pa omna khua panin ah kong lak ding khua pai in refugee hi maw? Joseph zong pen a ute in zuakna Egypt ah refugee pai. Daniel i gengen, citak takah i gengen Daniel nangawn pen sal a paina mi gamah refugee a om mawk zawzen. Ei zong hita refugee na a hiang history maker hi ding hi hang. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A hoih gamtatna tawh a sia pen nawk zo ding hi ve. Leitungah na nuntak lai sung teng pen nang na hoihna zong kigen ding, na hoih lohna zong kigen ding. Na hoihna bekbek hong kigen le pen nang pen a mi bang lo zaw hi zaw na hi ve. Bang leh leitungah pen mi hoih lo le mi hoih a kiomna sungah nang pen a hoih vive hong kigen le nang pen Kawlte cih le dalan hi lel na hi ve. Leitungah mi khempeuh in hong it theih ding hi ngiat lo. Jesu nangawn, Jesu Pasian i cih nangawn pen leitungah hong pai laitakah pen pawlkhat in pen thu a sim het lo. History maker i hih nading pen tangmi Pasian Lai Siangtho tangthugelh i hih nading pen mi khempeuh lungkim nadingah khi hi lo. Pasian a dia khi hi mawk hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Paul mahmah zong i gen, sitak takah i gen. Paul zong tun pen en it mahmah hang tua hun lai-a pen it ngiat lo pawlkhat in. A tal zong kolh tuak mai. A mel zong kei sang siat tuak zaw hi ve. Na, kei khawng hoih nong sak uh hang maw? Evangelist mel hoih zong pen tam khol lo. Tua na, no, NAD khangnote nong neih zem pen nuam cih ta na nuam ding ve. Ko cih ta ko lo ding na. Nuam cih ta nuam ding. Amen. Leitung a tangthu a kigelh suksuk hi lel na. Ai na. Youth khop mai khat vei bawl nading zong pen a pau nuamte pau, ai a kibawl suk lo. Pasian lawhcin dang pia. Na nih veina zong pen gen cih takah a genten gengen, no na gengen un ko na semsem nung a sia ve. Youth camp zong bawl ding, pawlkhat in piang kei. Tua ahih man ute naute, mi khempeuh lungkim nadinga sem lo ding na pen Pasian lungkim nading sem ding. Amen. Ka sih le ka sih cih ah ahih ten history maker suak zo hi ve. Daniel bang pen siang gen leng, tulaitak pen House Speaker sang a lian zaw hi ve tua. Babylon a om lai maw? Tun mah House Speaker bang hi le pen President, Vice President, House Speaker hi ve. Ai na. Lawmpan pen Pasian thu tawh a khih ciangah pen hong lungdam mahmah ing, ahi hang ka Pasian ken khahsuah geu kei ning cinah amah i a zap sanginah Pasian nambat khat koih zaw hi ve. Amen. Khatvei cianga ei Zomi sungah i kilem nading na kei ka za pan hong tuak zaw ning cih pen kiza nuam e. Za deih a pawlkhat kiom thei mawk ahi ve. Tua ahih manin hi takah Joseph nuntakna tawh themvei a tha la khawm ding hi hang. Leitungah Joseph i nuntakna pen Pasian in a piandan ding a neu a tunga lakkhol. Ahi hang a lakkhol dan a piangna ute naute. Piang mah, ahi hang a piang pah hiam? Piang pah lo. Mawk, pawlkhat in pen hih pa pen a zan mang a hai ciakciak hi kici thei ding ve. Niten hong bia cih ciangah a nupaten bia, khaten, aksiten bia, a uten bia ci hinah. Tua a pian loh nadinga pen a uten banga koi takah khia le lawmte? Dum sungah khia. Tua ciang koi tah zuak? Egypt ah sal ah kizuak mawk ahi ve. Ngaihsun o, Pasian in pen lamto ding a cih laitakah banga mihing pana bang piang a leh? Sal, slave, sal a piang ahi ve. Mihing pana sal piang. Pasian in a piak ding pen tua a sangpi. Mihing pana sal piang mawk. Kei zong Pasian vision ka neu lai hong pia, na sem lo ding ci-a ka om hi siat leh Thai ah refugee va tung mawk kai ve. Mawk sesen kei ngaihsut dan hi kei si Topa ci-a ai ve. Mihing khat pana refugee va tung mawk. Joseph zong banga mihing sal cih pen tua hun lai-a pen khasum a kipia lo. A topate sawl bangbanga a nungtate ve. Pasian in pen na lianpi semsak nuam. Ahi hang sal piang mawk tua hun laitaka Topa bangci dan ding kei a cih ahi hang. Hih a man na thei mawk ahi ve. Ka uten, ei bel, kei sang ka kah zawh lohna pen a hang pen gengen. A hang zong tam kha manteh. Ahi hang Joseph in zong ei sang a hang tam nei zaw ahi ve. Ahi hang Pasian um ahih manin ah Pasian in tangthu gelhpa suaksak in ah nasia taka zangna. Tuni nangawn a guh zong om khol nawn kenteh Joseph i guh zong. Ahi hang Sia Mung San Li in note mai-ah ama tangthu gengen lai mawk ahi ve. Amen. Tua ahih man tangthu gelhte pen a si thei lote hi. A Sia Mung San a si thei lo, a khiatna bang hiam? A min si thei lo. Bang hiam cih leh i sih khit hang pen i na hoih sepna pen kigengen mawk ding ve. Amen. Tua ahih manin ah NADZAY gospel album bang pen sponsor zong kei ve. Ei zong bel mihing ei cianga milian nate khong zong na hopih kei ve. Ai a hong pia ding pen khat na hi lel na. Tuate min zong pen leitung bei dong, NADZY a bei dong pen, oh, album khat i bawl masak lai inah tuaten 6000 tawh hong hu ei ci a, a kigengen ding hi ta maw kai ve. Na hoih sep ding pen lungkia lo ding. Kuankuan hong ko zong lungkia lo ding. Joseph tua sal pana a tuaksuk lai na. Tuaksuk lai ve koi takah thongah. Mak zawzen. Hih bang pen a Topa bangci dan ding. Ni le kha in hong keng bia ding. Aksite in bia ding. Tun mihing hihna pana salah, sal hihna pana thongah. Tua thong a tunna zong pen a zak nop loh thu khat ahi ve. Bang hi a, mi zi muh tawh mawh nuam dan khat a kisutsue ahih cianga a tung hi mawk ahi ve. Hih takah Joseph thupi ka sakna penah tua Potiphar zi tawh a mawh lohna pen tam gen lo hi. Lai Siangtho sungah nen leu cin, ei bang bel i man le bel, kei bel man leng bel kuamah lau lo, a gen sisak ngam pa hi. Khawng ci ka ka di ve. Pasian in a hun ngaksak mawk ahi ve. Khatvei ciang na man mahmah hang, min hong telkhial hang, khawl hi siat in. Pasian in hun nei hi. Amen. Hinah hih Joseph nuntakna a mawh lohna mun khatah zong aman complain tamtet lo. Bang ci leh tun zong pen mi 200 val omna thu khat gen leng pen, thu khat hi tak gen khin leng, hih taka ten tel lo maw cia, keng gen gen leng ka khamkham lel cia, kei bel tu hi siat lel le. A ut teng pau vo a ci lel le. Bang ci leh khatvei cianga i nuntakna ah i manna khawng zong pen a kisap luat kei le zong gen loh ding. Ahi a kisapna bel gen ding maw? Hih takah zong pen ken mawh kei, kei bang leh, ei bang a mawh kei leh kei mawh vet kei ngei, Lai Siangtho nam ngam ngei, kici gapgapna i mawh ciang la bel kipau lo maw? Hih Joseph nuntakna pen a mawh loh munna ah zong complain tamtet lo hi ve. Lai Siangtho en leng thuak. Mihing hihna pana sal, sal hihna pana thonginn. Maw, thonginn sung pana nauh sung bel han om ding na, Pasian in sisak nuam na le ca han a tung lo bek ahi ve. Ute naute takah tangthu gelhte i hih nading na, a hoih lohnate zawhzawhna, thazawh nading nei ding. Khatvei ciang ei pen, tua ka hihna pen ka lawmte hang hi, amau zong zu zong a duh lua hi keng e, dawn in hong cici mawk na, peer pressure tam lua hi cia a dawn mah hi. Tua pen, there's no good excuse. Hi lo. Joseph nuntakna leng amah excuse theih nading tam lua. Ahi hang aman a hoih nuntakna tawh gualzo mawk ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah ute naute, paunak khat om hi ve. Kei, nang na hoih leh kei sia keng ci. Tua pen leitung pau ahi ve. Ei Khristiante pau pen bang dia? Kei ka hoih leh nang sia kei teh a cite hi ding hi hang. Amen. En bel, nang na hoih leh bel kei zong sia kol keng e. Hi mawk ahi ve. Tua pen Pasian dan hi lo. Pasian dan pen bang a, lawm, kei ka hoih leh nang zong na sia kei mawk ci hi mawk ahi ve. Ei lam pana piakkhiatna pai phot e. Ei bel khat vei hi ta, nih veina ciang bel vik taktak ding khawng ci mawk hi ve. A thum veina bel khah lo e, a innkuan vua khawng ci mawk i cia tawptawp a senpi thei lo e. Sia Mung San nuntakna zongah hih takah hong ot kaka theihna dingah aman zong thuakna ciang khat a nei ahi ve. Mun khat, state khat ka pai leh, officially a ka paina, tua ka paina ten a mi zong mu nai lo, deih lo ci mawk. Mawk zawzen. Mu nai lo a deih lo ci pen leitungah ka zak cil nai ve. Zong kam tawh zong hopih nai lo. Ka mel zong, ka nakgolna zong lak nai mahmah lo. Deih lo ci mawk. Ken zong tam gen keng e. Hena, a beisa ka gen dana, i kingaihna ding pen kimu kei leng kingai ngiat lo cih pen man khol lo hi ve. Kei hong kimu ngiat lo na, hong kideih lo hi maw? Tua bel a thuak bel tam khol kei ni takate. Kimu nai lo a kideih lo cih pen leitung pa pian zawh zong bel ka zak masak ma hiam a ci kai ve. A hiang Pasian gualzawhna hong piana, Tua teng a kantan zo dinga Pasian in tuni-in ah na mai hong dingsak mawk ahi ve. Ken kuamah mawhsak lo. A hang pen Mother Teresa in bang ci hiam cih leh, mi pawlkhat pen na nuntakna ci, thupha dingah hong pai ding ci. Mi pawlkhat pen na nuntakna pen lesson na ngah nading hong pai ding hi lo. Na tungah a hoih lo hong kibawl leh pen kei kamsia lua ci lo ding. Oh, lesson khat hi ei. Ko bang hi leh pen evangelist thugen nading sermon hoih khat ngai ngei a kici lel lai ve. Nong ko ko vua leh pen sermon hoih a deih lua kai ve. Halleluiah. Leitungah pen lau ding om ngiat lo. Pasian thupha ngah ding. Haksatna i thuak leh pen tua pen ka teci pan nading hi a ci lian kai ve. Halleluiah. Lesson hoih khat ngah hi a ci ding. Tua nuntakna i neih ding thupi sa hi a. Tua ahih manin ah tua nuntakna nei leng pen leitungah pen history maker Pasian hi ding pen nasa taka sem zo ding hi ve. Joseph zong Pasian in thupha pia-in ah tom gen leng, ulianpi a suak ciangah pen amah bawlsiate, ahih kei leh a ute, a ute in hih a piantheih loh nadinga a koih a ute pen ama khut sungah om ta. Tun zong thupha khat gen le ding ve. Nang kokote khong pen nang i manage theihna om ciangah pen thuk kik lo ding. Itna tawh lak ding. Ei pawl bel thuakna, ei khaleh ciangah pen a zah nih tawh vat kik nuam mawk ei ve. Vaisah mahmah tuate pawl. Tangmi hi theih nading pen itna tawh lak ding. Nang kote dingah thu ngetsak ding. Tua pen Jesu itna hi ve. A ute kiang pen thu pen a hoih lamah sang ding na i cih danah pen na nuntakna mi pawlkhat pen thupha ding hong pai ding, pawlkhat pen lesson ding hong pai ding cih bangbanga a ute ama khut sungah tun ciang man bang ci a, ute aw, zum kei un. Nong zuakna uh pen a hang pen Pasian in hih mukhinna kial tun ding mukhin ahih ciangin kei hong mataisak hi ci a, post a hoih lamah ngaihsutna optimistic nei ding ve. Ai na, a hoih nun. Ai cia kei bang tua takah kha guk va om. Tua munah kha guk om mah kuaman deih lo mawk ai cianga Jesu in zong pen khua khat lut inla hong kideih kei leh omte ta in cih Lai Siangtho sung om lo ve. Hong deih dong om inla, thu ngen inla, kap inla, amau deih nading thu ngen cih om lo na. Na khe siak inla a khua dangah pai in ci leh ciangah, ei, kha guk om ta ing ei kei. Hoih ta ei ci na kei. Ka tai sawm lian le Pasian banga mun khat khit mun khat thugen dinga hong sam mawk ai ve. Ai cia tua state te khong ka pai kik ciang kei lungdam a koh sawm. Lungdam mahmah ing ei, nong deih lo. Hong deih leu cin kei hih state, Tulsa state elo, Oklahoma state khong, Atlanta, Georgia khong kei pai thei lo ding cia kei lungdam a koh nuam kik kai ve. Tua state te. Tua ahih man ute naute i nuntakna thu pen a hoih lamah en thei ding. Nang tungah a hoih lo pen min hong gel le zong hih pen ka thupha ding hi ci-a thuak ding ahi ve. Amen. Tua in na tangthu hong kikhelsak ding hi. Tua in mite in na thungzak ciangah pen nang bekin thupha ngah lo ding. Mite in na thungzak ciangah pen amau thakhauh lawh ding hi ve. Abraham thupha pen nih ahi ve. Nang thupha kong pia ding hi. Thupha ngah lua. A nihna pen na hangin mite in thupha ngah ding hi. Tua ahih manin ah leitungah tangthu i gelh laitakin ah haksatna om inteh. Thu i nget ciang zong maw, Topa, haksatna tawh hong kituaksak ken cih khong nget pen maw, hi lo. Topa, haksatnate hong kantan, ka kantan zawh nadingin ah Kha Siangtho hatna hong pia in cih a i nget zawh ding hi ve. Haksatna khong maw, zetna khong na thuak nop kei le maw, mun khat bek om. Hana om lo. Hana lum hi sat lecin haksatna zong om lo, kona zong om lo, tuidawnna zong tua bek om. Leitung a na om le bel haksatna pen a tawm le tam thuak ding. I thunget ciang Topa, haksatna buainate pen hong kantan zawhsak in. Hih hangin ah ka teci pan nading hoih hong hisak in ci ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah ei khangnote hong gen nuam ing. Na nuntakna mi tawh kiteh ken. Pasian nang it hi. Pammaih lua hi. Lim hoih lo et nadingin ah na mit pammaih lua hi. Mi ko nadingah na kam pammaih lua hi. Pasian in a si tawh leisa na kam, na khut na mit pen mi ko ciang ciangin pammaih lua hi. Nu thumang loh nading na i keng khawng in, i kongkhak khawng tot nading na, na keng pen ithuai lua hi. I Topa in a si tawh leisa hi. Tua ahih manin Topa in nang hong sam, na tuailai in sem in. Himah Pasian in mi khempeuh zang thei mah. Ahi hang a tamzaw a zat pen a khangno lai-ah nasia taka zang zaw mawk ahi ve. Tua ahih manin ei khangnote Pasian hong zang nuam hi. Amen. Tua ahih manin i nuntakna kineusak sak lo ding hi hang. Pasian in nang tangthu gelh dingin tuni-in hong sam hi. Tangsak ni i cih pen in thugen ziahziah lo-in na nuntakna mahmah tawh tangsak lecin mite in na nuntakna a muh ciangin Topa muh lua ding hi. Topa muh lua ding hi. Tua ahih manin i tuailai in i sep ding pen, i nuntakna panin i tangsak ding pen thupi mahmah ding hi. Tua in a thupi pen zong hi phial mai hi. Tua in tah haksatna buaina na thuak le zong hih pen ka teci pan nading hi ci-in ngaihsun thei leng pen leitungah gualzawhna lianpi ngah a tangthu gente hi ding hi hang. Tua ahih manin i vekpi-in dingto in la, na tuailai in sem den a, Topa in nang hong sam. Tuni-in